Chabwino program ya kutakata ndi mpamba wa NIFI lerolo tili kuchilazulu kumene bungwe la NIFI likumana ndi atsogoleri. Panopo mprogramu ndayitanapo mmodzi mwa anthu amene anazaperekera umboni kuno. Iyeyu ndi beneficiary wa ngongole za NIFI. Poyamba ndiuze ndi dzina lanu sa. Ine dzina langa ndine Mike Kalemera. Mike Kalemera. Ndiye ngongole za NIFI zinde mulemera nditu. Apo ndiye msanane. Akalemera ndakulandirani ku program yathu. Nkhani imene ndimamva nkati mumaperekera umboni ndithu. Kodi mumati munatenga ngongole ya ndalama zingati? Ine natenga ngongole ya 4 million. 4 million. Yes, 4 million. Ndiye kuyenderani bwanji chifano kuti munthu afike pobwera kati munthu kuzayima pa gulu pa anthu mmene muli limene munje kuzaperekera umboni. Ndiye kuti zinthu zozikuyendatu. Hayi zikuyenda ndithu kwa basi. Ngongole yanuyi munganene kuti yakuyenderani bwanji kuyambira pamene munatenga. Ineyo cholinga chotengera ngongole iyi choyambirira china choti tikulitse business yomwe nalipo kale. Inde munthu ndine mmodzi mwe tinayamba pakanthawi business yobwerekesa zida zoyimbira maukwatimu. Business yanu chikhalire linali imeneyi. Inali imeneyi ndithu. Kodi imene mjema anthu amapezamo? Zimeneza ndithu ukakhala serious, khala business minded, hayi kumatola ndithu. Iti? Umatola. Okay, so kuti muzipita ku NIFI munaona kuti pena pake pakuperewera. Pamatsina nali ma business tiwiri, ndimeso kuti kena kazi kankha kanzake, koma zimapeze kuti hayi ndithu. Okay. Nali business ina timakonza ma computer napangapo school yokhuza ndi kukhoza ma computer, ndi timagulanso ndikumagulisa. Koma mthawi imeneyo ma business ikwenda uku mwapeze kuti zonse zitsipinabe. Ndiye panafunika injection ya capital kwa basi. Ndiye munapita ku NIFI ukafuna 4 million. Napita ku NIFI ukapempha mafuna ko 4 million tionjezere. Imene mmaifuna inali follow kapena panali inaito chepesera. Hayi yomwe nachula ine inali follow yomwe anali basa yomweyo. Plan yeni pa follow po ndi business yoti inalipo kale mafuna mutani mukaitenga ndipo munachitadi bwanji? Ya taitenga plan yanga inali yoti one ndikulitse ka business kama computer ka pang'ono, ndikulitse so business ya yazidai so pang'ono. Nde plan inali yoti tigule ma speaker, tigule so band, equipment ya bandi, monga ma drums, ma keyboards, ni magitara. Kuti mukhale ndi full set. Kuti ikhalepo full set. Mbuyo munalibe full set. Mbuyo poti timapanga partnership ndi anzanga. Anzanga wa machita provide. Ndiye kuti ndikakhala kuti ntchito ina yayipezeka kwa ine ndekha kuchilazulo kuno, ndiye zimapeze kuti ndikatenge kucha, ndiononge transport ndibwerese kuno. Ndiye timati sizokhala safe container. Tikhale safe container. Ndiye tinapanga zimenezo. Titalandira ndithu 4 million. Nakwanisa ndithu kugula zida za band. Ndipo tinawonjezeranso ma speakers. Moti nthawi imene timakwanisa paine ndekha kupereka kumwina ukwati umodzi, chikhoso chimodzi, zikatero zinthu zatha. Koma nene na pano ndithu timakwanisa kwapa sawa chikwati chawo kutheka, enaso chikwati chawo kutheka, kutsalaso kuti enaso akatiranisa ukwati wina tapasa zokwanira ndithu. Kutanthauza kuti kunena kwina panopo mutha kuchita cater for ma function atatu nthawi imodzi. Kwambiri. Panokha. Pandekha. Ndiyeno zatanthauza chani ino ku business yanu ndi makambali ya phindu kutukuka kuyambira pamene munatenga ngongole kufikira pamene tikuyankhula pano? Tinkatenga ngongole hayi ndithu nali ndi anyamata awiri okha omati tsiku amwene tikagwire ntchito uku. Tikagwire ntchito uku. Koma nine na pano anyamata ogwira nawo ntchito tsiku alipo kwanira 4. Komanso pa partnership yathu ija madabula kutero from 2 to 4. Yes. Partnership yathu ija tikakhala ndi ntchito zikulu monga tiyankhula pano tili ku College of Medicine, tikachita save profit achitete tsiku lano. Ndiye kuti anyamata ena osachepera 13 agwira ntchito kumene kuja ndithu business function imene ndi ayikulutu. So pano kuti mufike po machitano zinthu zikulu chifukwa zimenezo ndi zinthu zikulu tivomere ngati maka function ili College of Medicine. Ndiyeno pa moyo wanu ngati munthu zabweresa kusintha kotani? Hayi kusintha kulipo.
nyumba inali yoti inatsalira mwina ndi mwina imene timakhala napanga ndithu ma renovation akutheka. Okay. Ana skulu timapereka mothawathawa mwana we akamapita muchakakalata nthumba didikireni pano zimene zinatha akunyamula ndithu fizi kumapita nayo komanso pakhomo zonse yayi zikuyenda zimapezeka ndithu kuti ayi nthawi imene kunali kuti mwaona ufawu tiyambe kuchepetsa koma pano ayi ndithu zikutheka kwambiri kudya katatu mosayang'aniranso yayi zikutheka. mayi anandibwera kuzandigogodera kuti tsopano inenso ndipeze tu business ithu mayi yake akazi wanga pakhomo ali akutakata nokha ndithu ndiye tinapanganso support moti anayambisa skulu yawo ndithu ndi ana achichepere kuchokera mphindu lomweli nde kunena zona phindu la Nifi laoneka ndithu ndichifukwa chake ndine mmodzi mwa ma beneficiaries amene akubweza mosavuta ku Nifi. Timalizire pamene popo nkhani yobwezayi ikuyenda bwanji munatenga 4 million inali yoti mukhala nayo nthawi yaitali bwanji kubweza? Period yake ine nasankha kuti ikhale 1 year and a half. Okay. Ya zomwe zimaonesabe kuti inde kachikoleko ka interest ndoti tinakakweza pang'ono. Of course period yatalika. Koma hayi panopo ndithu 1 year mu November ikutha tithamangisaso kwinako timalizitsa. Chabwino mulankhula bwanji mawano omaliza kupita kwa Malawi amene akumpesera program imeneyi kutionera pa phindu ndi kufunikira kwa ngongole zimenezi komanso makamaka kutenga ndi kubweza? Ndiyambire kutenga ndi kubweza. Munthu katenga ngongole iliyonse umene ukhale ndi udindo kuti ndanena kuti ndi ngongole ndipo ndi udindo wanga kubweza. Nde Amalawi ndikupemphani kuti ngati tingatenge ngongole ya Nifi ngakhale ngongole zina zilizonse choyambirira tiziona kuti kaphindu tingakapezeko ija yobweza ija tizikasiya pambali kuti kubweza kuzitheka komanso ngongole ka profit kaja tizikaona. Nde kumbali yanga ndithu ndikhoza kunena kuti kubweza ndikofunika pa ngongole. Umaliza penipeni inuyo ngati Malawi mmodzi wa Malawi mmodzi ndi Malawi wina aliyense anthu akukuonani apa amene munakwanisa kuchita access ngongole imeneyi ndipo mukugwira nayo ntchito ndipo tsogolo lanu mwalankhula nokha mukuliona ndilowala kufunikira kwa ngongole zimenezi Amalawi tiziziona bwanji ngongole za Nifi? Ngongole ya Nifi ni ngongole imodzi yofunikira chifukwa ndiyo sapweteka kachiongola zanjako nkakang'ono. Nde nzomwe pa Malawi nzothandizira kuti munthu ukhoza kukwanisa kukongola ndikupangira zinthu zooneka nkumakwanisanso kubweza chifukwa chiongole zanjacho chobvelera. Nde zomwe ninganene ndi zimene zoti Malawi tione ngongole iyi ngati yofunikira chifukwa tikakongola ndikuchita invest pena pake moyo wathu sukhala chimozimozi umasintha ndithu panga chedwe kanga talike umasintha. Oti inu moyo wanu wasintha? Hayi moyo wanga wasintha anthu omwe akundiziwa akuziwabe kuti zomwe akunenayi ndizoona. Forester si mavuta imakanika kuyenda mbuyo? Subaru Forester ndi tikuthamanga ndigali moto yayikulu. Ndigali moto yayikulu ndiponda kuda bwana kuti ndinokula mtima ndiyamo makonza ndi Forester? Ndi Forester itu. Amene ndi Mike Kalemera mmodzi mwa anthu amene akupindula nawo ngongole zimenezi za Nifizi. Popitirira ndi program yangayi tili ndi bwana mkubwa wa boma linolo la Chilazulu amene wanda District Commissioner Chilazulu District amene wandi bwana Francis Matewere. Ndikulandireni mu program yathu DC. Zikomo kwambiri. Nkhani ndi yamkumano umene uli mkati mwayitanitsa Nifi masonkhanamo atsogoleri ambiri kuchokera ku ofisi yanu makhansala ndi onse andale ndaonamo aphungu mafumu onse. Msonkhano umene kuchokera ku ofisi yanu ya DC mwaulandira bwanji komanso mukuona kufunikira kwake kotani? Msonkhano umenewu wabwera pa nthawi yake ndipo timaona kuchedwa. Oho. Chifukwa nkhani ili mkatimu
ndi gawo limodzi la chitukuko right cha boma lathu. Boma lakhazikitsa bungwe limene la NIFI kuti lipereke ngongole kwa Amalawi, yeah achinyamata, azimayi, magulu ena onse, aziwamboso sayiwala kuti no ataketake pa mabizinesi apeze poyambira mpamba. Ife ma plan athu a Chilazo District Council zilimo zimenezi. Timati improving livelihood, household income. Ndiye nkhani ndi yabwino, ndipo update imene atibweresayi tikuona kuti Chilaziro tinayamba bwanji, tikuona kuti ndipo tili pati nanga chisogola chake ndi chotani, mavuto wake ndi otani, pamene tikuchita bwino ndi pati ndithu. Zonsezo mukutha kuziona kudzera mkumano ngati umenewo, tikutha kuziona, ndipo presentation ija ikuonesatu kuyambira national level, regional level, ndi panopo ili pa district. Ndi tikuthaso kuzionaso ife pa district pano kuti no kumene kukuchita bwino ndikuti especially kunkhani yotenga ngongolezo komanso kubweza. It's not bad. It's not bad. Yes. Mukubwera at the regional level ndenga na mauchwani pa number 3 if I'm not mistaken. Kama tikawana pa Chilazo benipo. Timelima constituency 5. Constituency imene kuchita bwino kumbali yotenga kuchuluka kwa anthu eti ndi Chilaziro Central. Mosatizana ndi Chilaziro South. Inuyo mukudabwa kuliyamba Central kuzabwera South kapena ndizoyenera kukhala choncho. Zimatengaso nanga chiwerengero cha constituency. Okay. Komanso munaso chidwiso cha anthu mu constituency. Komanso munaso adindoso ifeso. Ali ndi changu chota. Tikupanga chotani kuti no anthu uthenga wafikire. Kodi ujeni Chilaziro Central andani imene? Imene ndo lemekezeka Mark Times Malowa. Ndiye apa muli adindo ambiri. Ifa kuboma, mafumu, ma-NDC, ma-MPO, ma-councilor. Ndi nkhani yokuti tikuitenga kuti tengepo gawo tikapereke uthenga kumuzi. Ndiye nkhani ina ndiyo kuti mwina inde anthu akutenga ngongole koma mwina ma levels yake pang'ono. Imene ndimati ndizifunsa. Tonyenya. Vuto limene lumapezeka sabata inayi tinali kutyolo. Nkhani yake imamveka yoteroyo kuti chabwino ngongole chifukwa ngongole zimachulidwa mabiliyoni. Ya 2.2, 3.2 billion. Koma nokuti tione pa individual level. Ma amount yake umakhala aumati onyotsola. Nanga si munthu yakuzika yekha pa mulingo. Mwina yemakhala kwayambirirako kuti ndiyesere. Zikachita bwino ali ndi mwayibi wokuti akaone. Tinamva ndi two testimony mu. Munthu wina walina kuti adayamba pang'ono. Amapanga business ya public address system. Koma anaona kuti zikumuyendera bwino. Anabwiraso katenga 4 million. Kukuza business yake. Andi mayankhulidwe yake phindu likuoneka kuti no. Ndamona watidusaba akuyendera Forester, Subaru Forester. Ngaona kwambiri. Wale na mene muda akutamenga so business ina. Amboga ku Blantyre. So if you want to Chilaziro chibeyo ndi chitukuko. Ndikuti mizimu anthu ali ndizochita akutenga boso gawo pa chitukuko chatani. Fana ndambe takayipeza ali anthu ena so ntchito. Ku business yake. So pano nkhani yolemba ntchitoyo watiuzanso yewo jana ndi anthu awiri pano ali ndi anthu 4 anthu amafika 13 etc. Pomaliza muyankhula bwanji nkati munatuluka nkhani yonena kuti pale anthu ena amene maganizidwe yawo ndi osiyana ndi anzawo amaganiza mobwerera mbuyo kabwezedwe kakuvuta kufika size yomathawa zinthu zimenezo kutenga ngongole Chilaziro makatakata kulimbi kuti muntsate Chilaziro muno anifi ampeze sakupezeka maganizidwe ena yake woti akhoza kubwezera chitukuko mbuyo maganizidwe anthu ngati mmenewu pomaliza muyankhula bwanji makamaka potsindika kufunikira kwa ngongole za nifizi posintha pantchito yosintha moyo wa zachuma wa Amalawi. Pamene pamabwera no mindset change. Chifukwa maganizidwe a munthu chimene champangisa kuti akatenge ngongole chinali chani. Poyambapo cholenga chake chinali chani.
ndeza theka mpasaloni zinthuzo zamuyendera ndiye chimene chingamulephese kuti abweze ngole ndi chani. Yes. Chifukwa ngole iyi ndio kuti ukabweza anzako sena apeze. Yes. Chifukwa kuti ayipeze anadikira kuti enaso abwezeremo. Chuma mutete chabwino. Ndiye mindset change. Kungofunika abemenda andenena munza kuti no adindo kumuziko. Yeah. Atenge boso gawo. Palibe chifukwa chothawiraso. Chothawira ngongole yako. Ndiye tiziwe kuti boma like thumba limeneli kuti tipindule. Anakamba monso kuti ayikasungole zati ngoti ngono. Vukani. Vukani matope. From 150,000 to 1 million. Yeah. Zokuti no munthu amene alibepo yambiri akhoza kutani? Kutenga. Kuphukirapo. Asatsale mbuyo wina aliyense. Ineyo ndalimbikise anthu akuchita zito kuno kuti mwayi ulipo. Right. Anena kaye mabwana anja kuti mwayi ulipo. Ndipo amene akufuna ndikuthekera tikhale magulu. Chabwino wina okhoza kuti mabawo eka tini tikatenge. Ndipo ndiyo feyo yasiyanaso ndi mabungwe ena. Exactly. Yes. Ngati kuli chikole ndiyochepa. Exactly. Yes. Amene vukani ilibe chikole. Munaona yo ilibiretu. Zingodingaso mtima wako kuti no utani ukhale sokhulupirika. Temalize choncho PK. Popitirira ndi program yathu ndayitana olemekezeka amene amayimirira dera limene tili lino Chilazulu Central amene wandi Honorable McTimes Malowa. Ndakulandirani ku program yathu Honorable. Ziko mwambiri. Nkhani yake sipita kutali yayi. Nkatimu zamveka poyera kuti Chilazulu Central constituency yanu ino ndi imene ili pa nambala 1 pa ma constituency kodali pangati 5 pa ma constituency onse 5 kunoko ku gawo lotenga ngongole mowirikiza. Nkhani imene imwayilandira bwanji ndiona. Nkhani imene ndiona. Okay. Komanso yokoma yosangalatsa. Yes. Mwina ndinene kuti suti ndikuyikira kuti ife tene kukhala pasogolo koma ndinene kuti chimene chandisangalatsa kwambiri ndi recovery 97%. Actually ku recovery ko ndi mabwera ako koma poyamba ni manena kutengako chifukwa kutengako ndi nkhani tulipa kutengapo chifukwa kutengako Chilazulu Central ndi yaikulu kwambiri. Right. Oti ma position mwapangati titati chiti against population. Yeah. Muona kuti ifeso mwina make tili kumbuyo. Makamba za chitela ngati komano kuchita kula anthu ochepa kwambiri. Mutati mutengera against muzibodi mwina akachita aja chitabuno kuposa Chilazulu Central. Koma pa recovery. Pamene pagona ndikufuna kubwerapo chifukwa zina zonse zikakambidwa izi zini ngongole. Ndipo ngati pali chinthu chimodzi chimene chimapasa mutu anthu anifiwa ndi ngongole zawo ndikutolera. Zona. Ngati pali chinthu chimodzi choyenera kusamala nacho ndikutolera chifukwa kupanda kutolera fandi imene ikhoza kutha. Zona. 97% Chilazulu Central zikutheka bwanji. Izizi zatheka chifukwa cha mauthengaso amene ife ngataso kuti mapasa. Right. Ndikhulupirira kuti pena paliponse pamene ndadusa ndimauza zimene ndinamva ku East Africa. Okay. Anzathu ku East Africa. Kapena asungati ku Uganda. Okay. Tsiku lina ndinali ku Uganda ndiye nthawi zonse ni mabwera Friday kumabwera ku muziko. Koma wiki imene ine kupitirira up to the other week. Then on Saturday and Sunday I was stranded ndizipanga chani. So ndinapeza mwana wina wake wakabasa. Tanditengo ndipise ku township ndifandika jezindana. Ku Uganda ko? Ndinapita. Nditapita kumene naweto ubwere maoza ntakati masi ngabwere. Chifukwa chati mawa timasonkhana kululatu. Limene timangongola ndalama. Koma yo this is business. No. Ifeyo kwathu kuno when it comes to kukumana kuti tibweze ngongoli is number 1 priority. Yo. Nyamata amene. Yes. Ndiye ineyo mawa sindibwerayo. Business imene ndiye phera iyi. Nakhala pe kuti ndiye ndimawaza kuti anzathuwa akati munthu osauka ndi munthu amene sabweza ngongole. Munthu olemera ndi amene amabweza ngongole. Ngakhale atsikana m'mizimu. Yes. Akamuona munthu obweza ngongole ndi amene amuthamangira.
osabweza ngongole mabutawa mazotile chifukwa kulemera kwa gona pobweza ngongole ukateka ngongole ukapanga icho ugulachi ukatenga ngongole ina upanga ugulachi ndiye kuti ukutukuka ndichifaike takati kwa alangezoti please bweza ni ngongole chimene chikundisangalatsa ndichokunena kuti ndanena kuti Chirazu Central ndiye ikulu kwambiri anthu amene atenga ngongole ajo kwa ine sina ndi ochepa komona chifukwa chakubweza kwabwino tipita tikawauza kuti mukuwaona anzanu aja akubweza ngongole aja akutukuka. Mulankhula bwanji pomaliza makamaka kwayankhula Amalawi omwewo chifukwa inuyo muli ndi experience muli ndi umboni wakufunikira komanso ubwino wakuti nzika zizitenga ngongole koma nikumabweza chifukwa ngongolezo zilipo kunifiku ndalama ndi zambiri koma chimene akufuna iwo akufuna Amalawi achidwi amphamvu zawo akhama atenge ngongolezo abweze zinthu ziwiri inunso anifi mupitirizebe kuwaphunzitsa anthu kuti munthu akayamba business ija ndiwe ndi anthu awiri osiyana aziziwa zimene ndi awiri ndi anthu awiri osiyana business chilipo chimene ingathe kutenga chimene singatenge aziziwa anthu zimenezo chifukwa munthu umpeza kuti wakalowa ntchito ku town yoti akulipidwa 90,000 siku ndi siku amayenda pansi ndikumabwera wayamba business yoti zimpasa 20,000 afuna azikwera mini basa itanda wasintha ndiye pofunika anthu anditi aphunzise mutati muona anthu amene akubweza akhoza kukhala ndi china chake chofanana ndi china chake chofanana kuwapangisa azibweza ngongole ndiye ndikofunika ndithu kuti tiaphunzise anthuwa kuti akatenga ngongole azibweza amene akubwezawo tiziwathokoza ngati chisanzo kuti anthu anatengere mwayi andi zimene zisi kuchilazulu konkha komano kwina kulikonse kumene Amalawi ali tizizindikira kuti ngongole tikatenga ndalama yesi yako ndiya nifi Pano ndili ndi wapampando wa konsolo ya Chilazulu amene wawa ndi bwana Charles Chigwenembe. Ndikulandireni ku program yathu sa. Ndathokoza bwana. Ndimakumvani nthawi imene mumatsekulira msonkhano umenewu zimamveka kuti ndithu anthu maulandira kunoko msonkhano wa nifi ku Chilazulu kuno. Cheni chimene mukuona phindu la msonkhano ngati umenewu kufika nthawi inoyo ndi chotani? Bwana taulandiradi msonkhano umenewu. Phindu la msonkhano umenewu tikuliona ifeyo ngati Chilazulu kuti ndilabwino kwambiri. Mukudziwa masiku ano kuli mavuto osiyanasiyana zikomo anthu amafuna azithamanga apa ndi apa mabizinesi yawo komano mpamba ndi umene ukuvuta choncho anthu akumafuna tapeza kuti tingapeze pati ngongole yokuti tiyambe kuthamanga so bungwe la nifi litafotokoza zolinga zawo anthu ena kumabwera kumatenga ngongolezi zosiyanasiyana ndi ngati Chilazulu ambiri anatenga komabe sitinganetu ambiri fotino akusalira ambiri amene akufuna business mwina mwayiwo ndi umene ukuwavuta choncho ngati Chilazulu feyo tilokondwa kwambiri kuti nifi ikuoneka kuti ikukumbukira Chilazulu kuti anthu mwina mwake atukuke kuno. Pomaliza ndimafuna muyankhula bwanji mutamva mkati mmene nifi akuyankhulira kunena kuti ndalamazo ndezilipo in fact akunena kuti ku Chilazulu kuno katengedwe ka anthu ngongole zake zimakhazi onyotsula anayankhula choncho kuti amafunitsitsa ngati iwo ngati bungwe ku Chilazulu kuno kuti amatuluka anthu matenga ndalama zitali inu yono ndinu chair wa council mutamva uthenga umenewu mukunena kuti aya amene atengawo si ambiri muchita zotani popita potuluka msonkhano kupita kumudzi ndi cholinga choti muuze anthu atenge ndalama chifukwa ndalamazo zilipo? Mtsogoleri mmene mwaonera mmene muja muli magulu osiyanasiyana ma ADC chair magrupu matiye ma MP makansala kuteko pamenopo pamene atipasa mangolomera kuti tikamachoka pano tikamemeze zeni chifukwa anthu amangotifunsa mwina mmakomomo kumasuwa zoyankha zeni atadikirani papano patipasa mphamvu ndiye kuti ngati atsogoleri committee leaders tithamanga nditumuzi mukwafotokozera ngongole jatu ilipoko amene akufuna amene akuzoti ayi ndikhama yotatha panga business apite komanso akhale mtima ubweza chifukwa sikuti ino ndi ulere ya zofunika munthu ayikirepo mtima kuti ino zonse ziyende bwino ndi ifeyo ntchito yathu
tikamemeza kwambiri kumuziko. Amene akufunayo atamange kumeneko. Amene onda council chair wapa mpando wa konsolo yonse ya Chilazulu inoyo mkulu wake nda amene wanda councilor Charles Chigwenembe kunena motsindika kuti akabwerera kumudzi kutsatira za mkumano umenewo akawulalikira uthengawo chifukwa Nifi sanabise akuti ndalama zilipo kunoko anthu akutenga monyotsola ndiye bwerani ndiye ngofunika akamemeze anthu ndalama zilipo uku ndaona pa lodge pamene tikupangira sonkhano umenewu pa ndi malo oti pauchita develop umene kuti si anthu ene kuti azitenga ngongolezo apange malo opasa chithu kuchirazo kwa basi tifuna maloji ambiri council revenue collection yathu kayo yovuta anthu atatenga ngongole atimangire maloji ma restaurant tizikumana mmene momo kani zake ndi zimenezo ngongole zake za Nifi maboma mwinamu anthu akuchita zimenezo chokuti chikakukanike ni Chilazulu kunoncha ayi ndithu kankhani programu yake kutakata ndi mpamba wa Nifi.